Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 23 Me 2020. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dife in detri net en batiman ki abrit plizyer apartman Grand Anse Praslin, me personn pa'n ganny dimal. Lapovrete, sekirite alimanter e lezot size sosyal ki'n agrave avek pandemi COVID-19 in ganny diskite pandan rankont spesyal Komite Nasyonal Rapid Response State House bomaten. Dife in detri konpletman en batiman Grand Anse Praslin ozordi apremidi, me personn pa'n ganny dimal. Sa batiman ti abrit plizyer apartman ki propriyete Msye Peter Payet. Ler ki nou lekip ti ariv laba, bann zofisye Lazans Tenny Dife avek Sovtaz, ansanm avek lapolis, ti deza lo teren. Menm obor, en pti lakaz in ganny brile parsyelman. 10 zofisye Lazans Tenny Dife ti'n ganny mobilize e zot in osi ganny lasistans manm piblik. Dapre zofisye Lazans Tenny Dife avek Sovtaz, Peter Chery, ti pran zot anviron 3 erdtan pour kapab met sa dife konpletman anba kontrol. Bon, anviron 2 er, 2 er edmi nou ti ganny call. E deswit nou ti off, nou ti ganny call, nou ti al war mon koleg. Deswit nou ti al lo scene laba. Nou atann kanmiyon sorti lo nou baz pour vin lo scene. Me ler nou ariv laba, dife ti vreman entans, ti fini pet twa pe ale. E prezan nou manage pour nou sey ganny en pe delo, be nou servi delo dan kanmiyon ki ti annan. Hydrant ki annan dan zanviron pa ouver. Nou bezwen pran delo pre 20 rakor, nou delo sorti kot Indian Ocean, pour al kot scene. Nou kapab tenny dife, met kot anba kontrol. Selman ti'n konmans spread en pti gin dan bann zanviron, be nou'n abou met anba kontrol pour pa al pli lwen ki sa. Nou ti ganny sans koz avek de dimoun ki'n temwanny sa lensidan. Prezan mon pe al, mon met mon telefonn sarze, prezan mon war spark lo soket. Prezan mon tann pour tir mon lanmen, mon dir mon ava gete ki pe arive, mon tann bann spark ankor. Ler mon al gete, mon kabann lo balkon konmsi, donk mon get anler, mon war lafimen. Prezan mon tay anba, mon kriye dife. Prezan mon dir Debra, gete si i annan keksoz anndan, konmsi bann manrmay ki reste ek mwan. Zot in kriye, zot in panik, nou tou nou'n, wi. Mon ti anndan, mon pe get televizyon, enn mon vwazen kriy mwan. I dir mwan vin get deor, ler mon ariv deor, mon war en gro laflanm anler. Ler mon arive, in konmans propaz antye. Ti napa personn, dimoun in konmans sorti pe taye, pe ganny sok, pe ganny sok. Tou keksoz in brile anndan? Tou, lakaz in ganny met ater plat, pa kapab fer nanryen avek. I pa ankor determinen kwa ki lakoz sa dife, toudmenm lanket i kontinyen. Ti osi annan en lot dife apremidi isi Mahé, sa fwa si dan rezyon Bobel, vizavi H Resort. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki zot ti ganny kontakte ver midi 20 apremidi par dimoun ki ti dir zot ki annan dife kot lotel H Resort. Sa lazans i dir, swivan sa lenformasyon, zot ti deplway trwa masin tenny dife, me an arivan dan sa landrwa, zot ti vwar ki dife pa ti kot sa lotel, me plito dan en container kot lakour en fanmir vizavi sa lotel. SBC pa ti ganny permisyon pour antre lo sa propriyete pour filmen kot sa dife ti ete, me nou ti koz avek en zofisye servis tenny dife ek sovtaz. Ler nou al gete, dife ti dan container, ti dan en container ki store balye Fatak ladan. Nou pran nou apepre en 15 minit pour kontrol dife, apre 2 erdtan edmi pour nou kapab tenny dife. Apre mannyer balye in store dan container, in compact. I pa en dife ki ti grav, selman kot i ti ete, nou ti bezwen fer en pe travay pour nou, akoz dife i anba dan container, dan balye, e nou bezwen fouye, fouye pour nou kapab war kot son sours i sorti. Apepre konbyen letan in pran zot pour sorti anvil pour ariv isi alor? I pran nou apepre 8 minit a 9 minit. Nou pa'n ganny trafik, nou'n pri anler dan tip top avek trafik bokou la anler. Nou'n pri la anler. Akoz i annan driver ki lo semen pa pe konpran avek fireman, bann SRN deryer pe demann semen. So, konman mon la devan kamera, mon ti a demann bann dimoun, ler zot tann en alarm, savedir i annan dimoun ki bezwen en lasistans, ki bezwen en led, demen i kapab kot mwan, demen i kapab kot li. So, ed nou pour nou kapab ed zot. Komite Rapid Response ki dirize par Prezidan Danny Faure in fer en lot rankont spesyal State House bomaten. Sa lekip i normalman rankontre enn fwa par mwan, me depi mwan Mars avek larive COVID-19, zot pe rankontre pli souvan. Rankont sa komite i dominen par bann size sosyal, enkli standar lavi, lapovrete e sekirite alimanter. Enn bann lobzektif prensipal sa komite se pour asire ki dinyite imen i ganny mentenir. Komite Rapid Response ki ti formen anviron 2 an pase i regroup plizyer minis, sekreter prensipal, sef egzekitif e reprezantan biro Prezidan. Sa komite ki son manda i deroul otour bann size sosyal, i dir ki depi larive COVID-19, son travay in entansifye kot i zwenn bokou pli souvan, parey dan sa miting spesyal bomaten. Nou rol sete vwar ki pli bon fason pour nou asire ki sa dinyite imen i touzour ganny mentenir. Ozordi, in lokazyon pour nou revwar bann lapros ki nou'n pran, bann mezir, evalye travay ki nou'n fer e osi adres bann febles ki annan. E sa pour ki nou travay i kontinyen e i kontinyen avek plis lefikasite. Parmi bann desizyon ki'n ganny pran, baze lo bann statistik sirtou ki Biro Lazans Proteksyon Sosyal in kapab ranmase e i kapab prezant nou, nou konsyan ki i annan plis dimoun ki bezwen lasistans. E lasistans ki nou bann dimoun i gannyen, bann dimoun i bezwen konpran i vin avek kondisyon. Ki sa larzan, ki taxpayers' money, i ganny servi byen, e nou, nou bezwen annan sistenm an plas pour toultan asire ki sa i marse. E se pour sa rezon, apard ki sa lasistans moneter ki bann dimoun i gannyen, i osi annan sa swivi ki nou pe al met plis lanfaz lo la. I en travay ki nou ti'n fini prepare pour konmanse, me la nou pe met plis lanfaz lo la pour nou swiv sa bann fanmir, sa psychological support ki bezwen vini dan fanmir. Kot nou ed fanmir asire ki zot servi zot larzan byen, ler zot pe fer fas ek bann problenm osi, ki mannyer zot adres sa bann problenm. Msye Lawrence i dir ki direksyon ki gouvernman pe pran, se pour asire ki bann dimoun ki pe ganny lasistans e ki'n perdi zot lanplwa, i reste aktif e kontribye dan lasosyete atraver bann nouvo oryantasyon. Antretan ki Leta i asire ki lepep i ganny akse avek tou komodite esansyel ki i bezwen e reste an bonn sante. Sak endividi pe alors ganny ankouraze pour pran son responsabilite. Ler nou adres sa size dinyite imen, nou konnen ki nou pe get standar lavi ki nou bann dimoun pe viv, me osi lafason ki zot, zot pran zot langazman, lafason ki zot, zot reponn a sa bann diferan servis ki met a zot dispozisyon. An zeneral, nou vwar ki popilasyon in reponn tre byen. Zot in swiv bann konsey ki Minister Lasante in ganny met devan. I enportan ki fanmir i pran sa rezolisyon pour zot osi fer zot kontribisyon e fer li dan en fason pour zot osi prezerv zot dinyite familyal. Lazans Proteksyon Sosyal i dir ki pandan sa 2 mwan, in travay an kolaborasyon avek diferan partener e sekter, enkli sekter prive, pour ranforsi bann servis ki ti deza an plas. In en loportinite pour nou met keksoz ater e evalye ki bor nou'n sorti, ki bor nou ete la, e osi ki bor nou anvi ale. I annan bann plan ki gouvernman in anonse resaman sa semenn la pour kouver bann, par egzanp, bann travayer dan sekter prive ziska Desanm. E la osi tou i annan en travay ki pe ganny fer pour bann ki ti an deor sa striktir, lo ki mannyer kouvertir pour zot. Akoz ozordi zot pe ganny lasistans welfare. En fanmir pe ganny li sa 3900 oubyen 2000 e kek roupi. Eski sa pou kapab soutenir sa fanmir moving forward? Akoz sitiasyon i kapab pa amelyore. Ziska Mars, an mwayenn, Lazans Proteksyon Sosyal ti resevwar 400 laplikasyon pour lasistans par mwan. An Avril tousel, zot in ganny 2758 laplikasyon, en logmantasyon 500%. I annan en nivo urgency ki vin ek sa bann case. Ou konnen, ler en dimoun in perdi son income, in perdi son fason viv, ou pa kapab dir li, dan 1 mwan, dan 2 mwan, mon a donn ou larepons. Nou bezwen sey deal avek zot as fast as possible. Kot i kredib bann case, donn zot lasistans neseser. Nou'n war osi par kont dan sa logmantasyon, i annan en pe ki'n sey abiz sistenm. Ki'n sey tate, panse pour gete, ok, nou pran en ta dimoun vini, nou a sey met nou, non. San konnen pour dir par deryer, i annan en sistenm validasyon ki antre. Of course, dan okenn sistenm, i pa'n zanmen 100% foolproof, i annan gaps, i annan gaps dan services, i annan gaps dan fason ki approval in pase. Me selman, sa meeting ozordi pe ed nou pour nou sible sa bann gap, fer sir moving forward, keksoz i en pe pli seamless, en pe pli konmsi reaktiv a bezwen dimoun. E ki leson kler ki nou'n aprann, se ki en dimoun i vin kot ou, i demann lasistans, i sorti dan nou biro, nou bezwen kontinyen travay ek sa dimoun. Akoz, par egzanp, bann dimoun ki'n ganny lasistans Avril, La next time nou war zot kekfwa Zen. Me ki'n arive ant Avril to Zen. En lot rankont, i Minis pour Tourizm ki'n zwenn avek Lasosyasyon Biznes Praslin. Dan sa rankont, zot in diskit lo lasistans finansyel pour pey saler travayer dan sekter prive e osi bann mezir ki gouvernman in met an plas an vi kriz COVID-19. Prezan kot sa rankont kot lotel Ile de Palme, Anse Takamaka, ti Minis responsab pour Tourizm, Didier Doglé, Sekreter Prensipal pour Departman Tourizm, Anna Fortune, e manm egzekitif Lasosyasyon Biznes Praslin. Diskisyon ti dominen avek bann mezir ki gouvernman in met an plas an vi kriz COVID-19, travay ki'n ganny fer pour reanmenn touris dan pei e osi lokazyon pour pas serten lenformasyon avek bann manm PBA. Krwar nou'n ganny en diskisyon ki ase enteresan. I annan serten keksoz ki zot in met devan nou, kot zot santi kekfwa nou pa'n donn zot ase reprezantasyon lo bann diferan group meetings ki'n ganny fer, bann diferan konsiltasyon ki'n ganny fer. E nou, pour nou, i enportan akoz parey ou konnen, mon ase souvan lo Praslin, mon vin regard pa zis bann asosyasyon, me bann dimoun on a one-to-one basis. Akoz sa i ed nou osi pour met nou ledwa anler lo pulse, si ou le, pour nou konnen ki pe arive, pour ganny ki mannyer, ki bann dimoun pe panse, kwa ki pe afekte zot, e kwa ki nou, kot minister, nou kapab fer pour ed zot, pour fer keksoz bouz devan. Akoz alafen ki nou le, se ki nou pas atraver sa tranzisyon COVID, kot keksoz i difisil. E me fodre fer sir pour dir bann biznes i kontinyen reste ouver. Kanmenm pa ouver, me selman kontinyen reste la, ki zot pa fermen, zot pa vin bankrupt, e ki ler keksoz i repran, ki zot osi zot annan pare pour zot reouver e konmans fer biznes. Peyman saler travayer dan sekter prive i premye size ki Msye Gill i dir zot ti diskite. Gouvernman in antre pour garanti saler, selman i pou fer garanti saler pour Seselwa ziska Desanm, i byen, i en pe parey ki nou dan PBA toultan nou pe pouse, me selman fodre nou tir bann birokrasi ladan, bann prosedir konplike, fer li senp, e fer sir si en travayer i anrezistre kot Fon Pansyon, i ganny son larzan. Minis Doglé ti napa en sif egzakt kantite letablisman touristik lo Praslin ki'n ganny asiste e konbyen pa ankor gannyen, me toudmenm i dir ki i annan en sistenm kot biznes ki zot laplikasyon in ganny rezete i kapab fer apel. E Lendi, pli tar, tou dimoun pou'n fini konnen si zot in gannyen, si zot pa'n gannyen. Me selman ki mon okouran osi, se ki i annan en sistenm apel ki gouvernman, Prezidan in demande pour met an plas, e ki okenn dimoun ki pa'n gannyen, zot kapab refer apel. E mon konpran pour dir i annan en atansyon spesyal ki pou ganny donnen pour bann pti biznes ki dan biznes touris, ki pa'n ganny, ki zot laplikasyon in ganny rezete, ki sa pou ganny revwar, kekfwa avek en lot lizye pour gete ki mannyer, si vreman sa desizyon ki ganny pran i korek. Lo size redundancy, Minis Doglé i dir ki dapre Minister pour Lanplwa, i annan serten biznes ki'n apros sa minister e ki le fer redundancy. Toudmenm, apre Zilyet, i pou legal si en landrwa travay ki dan prive i oule fer arete serten travayer, me i pou bezwen swiv tou prosedir parey lalwa i demande. Menm si pandan serten lorganizasyon, menm si gouvernman i donn zot serten garanti, zot deside pour zot restriktire e zot krwar pour dir i annan serten dimoun ki zot pa pou kapab kontinyen lo zot payroll, gouvernman li i pou anmase sa bann dimoun, i pou donn zot en lanplwa e i pou pey zot en saler. Minis Doglé i dir ki avan okenn letablisman pou kapab ouver son laport pour resevwar kliyan, zot pou bezwen zwenn tou kriter e standar e ganny en sertifika pour kapab resevwar kliyan dan zot letablisman. Seychelles Breweries in dir ki i pa pou pey bann ki annan par dan sa lakonpannyen dividend pour sa premye 6 mwan lannen 2020. Sa desizyon i an rezilta lenpak COVID-19 lo sa lakonpannyen depi milye Mars ziska la. Zot in osi dir ki avek logmantasyon dan deviz etranzer, zot kou pour aste bann materyo in ogmante, me malgre sa, pou napa logmantasyon dan pri zot bann prodwi pour lemoman. Sa lakonpannyen, parey bokou lezot landrwa, in met bokou mezir an plas pour protez son bann travayer e osi pratik bann protokol kont COVID-19. Seychelles Breweries i en lakonpannyen ki anploy 140 travayer e menm si pa tou ki'n travay pandan ki bann mezir strik ti pe ganny obzerve kont COVID-19, sa lakonpannyen ti mentenir zot prodiksyon pandan sa dernyen 2 mwan edmi. Zot in menm vwar en rediksyon dan zot lavant. Direkter Zeneral Conor Nealon, ki ti zwenn sa lakonpannyen an Zanvye, in dir ki zot pa pou pey bann dimoun ki annan par dividend pour sa premye 6 mwan lannen 2020, akoz lenpak ki COVID-19 in annan lo zot biznes. Me zot pou revwar zot performans lafen lannen pour gete si zot pou kapab fer sa peyman. We had a board meeting a couple of weeks ago with all of our board members. We feel it's a prudent decision at this point in time, given the global economy and given the economic situation on the ground here in Seychelles. The decision that we've made is specifically related to the interim dividend. At a point in time in the future, when our financial year is complete, we will make a decision on the final year dividend, and that will be communicated towards the end of the year, sometime around October, November. En porsyon zot lavant pa'n marse parey labitid akoz bann lotel, restoran, bar ek diskotek ki'n fermen depi milye Mars. Sa in reflekte omwen 200 fasilite parey ki pa'n aste prodwi Seychelles Breweries. Zot pe prodwi 216 000 sopin labwason par zour, en total en pti pe plis ki 1 milyon par semenn. Seychelles Breweries in dir ki logmantasyon deviz etranzer dan pei, kot roupi in devalye par 30 poursan, in osi annan en lenpak kot zot kou prodiksyon in monte, sirtou atraver sa to lenflasyon ki'n fer kou bann materyo debaz kontinyen ogmante, la ki 95 poursan zot bann zengredyan i bezwen ganny enporte, me zot in asir piblik ki pour lemoman pou napa logmantasyon lo zot bann prodwi. We have taken no price increases at this point in time. So even though we've had an increase in our cost of goods and an increase in the cost of our raw materials, we have not passed on any price increase to the trade, and our position at the moment is that we will hold that position. E sa lakonpannyen in met bann mezir an plas pour son travayer adapte e met an pratik bann protokol kont COVID-19. Sa i enkli tyek tanperatir letan zot rantre travay e osi lav lanmen ouswa dezenfekte lanmen. Sa bann fasilite pour dezenfekte lanmen i ganny trouve en pe partou dan lizin. Sa lakonpannyen in osi dir ki zot pe asir sekirite zot travayer ki vreman enportan pour zot. Me ki Seychelles Breweries pe fer pour rekipere? With regard to the broader economy, what we anticipate is that there will be less money in the economy. I think everybody is beginning to see that happening. And as a result, there'll be less disposable income for your average consumer, for consumers on the ground. From our point of view, we will continue to manufacture, we will continue to provide and produce and market into the economy. But the reality is that there's going to be a smaller, we expect a contraction of the market. So in other words, the size of the pie will get a little smaller. From our point of view, we understand that we're a big contributor to the Seychelles economy and to the government, and we will continue to be so into the future. En zonm 30 an ki'n ganny arete an koneksyon avek lanmor Catherine Moustache lannen pase, in pas devan Lakour Siprenm sa semenn, in ganny rimann pour 14 zour. Sa viktim, ki ti annan 51 an, ti ganny trouve pe flote dan lanmer an Mars lannen pase, pros avek lekol lagrikiltir Anse La Mouche. Ler i ti ganny ranmase, ti annan blesir ek mark ble lo diferan parti son lekor. Lapolis i dir ki zot in aret sa sispe apre ki zot in ganny nouvo lenformasyon. I dir ki lanket dan sa ka i ankor pe kontinyen. E se la ki bilten i terminen. Mersi bokou pour ou latansyon. Bonswar e pas en bon wikenn.